Temaşekar ezîz, ma Çolîg ra vecê, umê Talwarêz ma vîyertî, Mala Refîq ma dawet ke, va bîrê ena verin program, ver Zağ Mağarası di virazyen, wîz ma rê bi sponsori, warkî yo. Refîq hocam, ma tu bişinas. Ez, nomê mi Refîq Gürçay, ez esnaf a. Belê. Ez îta Talwar ra wa. Öncelikle en mamostê ma, en heval ma, şima pîyor xêr omê. Ma wazên ki, ma honcî tekrar beklemiş kên, in tanıtım in dewê ma, ma şî Zağ Mağarası. Belê. Ma wazên ki her kes bîyer ina Zağ Mağarası bivîno, tarîhî yo mekan o. Belê. Ma memnun bî. İnşallah, Zaza TV rîz ma başarılar dilemiş kên. Ma çê yez muwafaq wazên, inşallah beno muwafaq. Teşekkür ken. Huma tu ra razî bo, Huma tu ra razî bo. Tu dikon xwu qefelna semed ma, tu erebe xwu taxsîs ke, tu ma ardî, berdî, hê anî benî. Huma tu ra razî bo. Hocam, ma ome îtya ma hê hêt Zağ Mağarası ha maya weta. Îtya konco ti ma tarîf bikî. Îta ma ra ver tam Kincîyel esta. A Kincîyel mezrê Gurnês a, êseno uca. Uca wer Şemson ko uca hem uca wer uca do. O Şemson tabî uca ucer, zaten o baraj zaten hêni Vaxkîn, uca baraj Vaxkîn est. Qarşî ma, Muradon, Gorsîya, Valîyer ha tam o raşt da. Dîkîsesûn ca va, Duşmalon uca do. Mezrê Valîyer, Derezêl uca. Qarşî ma tabî ki ku Qilşêm cîr vûn, ku Qilşêm. Uca diyar Keşkuar, Gurnês, mezra, ku xija kuen uca diyar. Uca pê o ku Qilşêmî qarşî cêr uca Taviz esta yanî. Menşê Taviz, ay Taviz ku pîyerê dinya ra bî vela ya, ma win zaf. Uca ra vejî. Reyîn uca wer zaten çî wa. Qulp. Qulp zaten giredarê Diyarbekir o. Belê. Evet. Teşekkür ki. Muxtarım, ma hê hêt dewê şima, şima ya şin, ti musaade tu est ma bî dewê şima? Sarê şima ser, înşallah şima yin program ki we şima virazên, şima en milet ver, şima xeyr omê. Şu anda in cadê dewê ma û ma îtya vinê, tîya ra mevkî olarak tere vûn lewê Buêz, tere vûn Buêz. Ma wa cîyer zî yo mezra ha îtya, mezrê Talwarî in cîyer da, tere vûn Şelo Valîn. Şima xêr ome, înşallah program we şima virazên, miletê ma seyr kena. Ma Talwarî vîyert, ma hê şinî, ma şinî Xêd. Xêd, tirkî tere vûn Kuşburnu. Xêd muxtarîya? Muxtarîya, evet, muxtarî wa. Muxtarîya? 97 ra nat muxtarî wa. Muxtarîye, tî, çend serrî tu muxtartî kên? 97 de bîya muxtar. Maşallah, çend serrî? Ma hê dewam kênî. 25 serr qeydî, ma kûn 26in. 26in. Evet. Tu ra, en mintiqa tu ra zîyed ço muxtar, muxtartîye derg kerda qede? Herhalde nîkerda, nîzona. Cê ma d nîkerda, îtya d nîkerda, evet. Sarê çimû ser. Temaşakar ezîz, ma hetî mağarun Zaxa şin. Zax, esasen Zazakî de vonî mağara rê von Zax. Ma het Zaxa şin. Sarê çimû ser. Burada video çekmek oldukça zor. Milattan sonra. Tamam, geliyorum. Hem geliyorum hem çekim yapıyorum. Milattan Asansör xizna yanî. Heta yo xizna bo îtya vertî. Bayê mi o zaman yê îtya kes, yanî vajî bilaxere vajî vert mi ome, vajî xo geri dîye. Yo kağıt nuşte da mi veşna. Ezîz gelê way biray erciyayê, ma êr hê mağarun Zax id. Mağarê Zax hê hududî dewê Xeyd id. Nizdê Talwarî ma vîyêrt, ma omê Xeyd. Talwarî tirkî yî vûn Gökçeli, Xeydir vûn Kuşburnu vûn. Ma nomo în verîno zonî. Daha meyman ma erciyayê hê îtya, misafir ma erciyayê îtya. Ma yini de îna weş yo program enqede, yo cêko ko entîket, cêko ko delal id ma îna hê yo bername virazên. Meyman min erciyayê, Mala Abdulbaqî, tu bişinas. Ez Şemson awa, dewê Darînî wa. Darînî zat ya zî girêdayê Çolîg a, Bîngwel ya. Û ez mala wa artık, ha malatî kena, ha wesfê ay çî Diyanet da ez ha Bîngwel id. Belê, mehlê Afaton. Mehlê Afaton, kultur comî de ez ha mala wa. Ma derheq xebatû tu pêrs ma êst, ma înşallah ayîn iz persên. Yona meyman ma ercîyaye ho îtya, Muxtar Xeydi, ma tu bişinas. Namê mi Wahab, soyismê mi Görgülü. Ez muxtar Xeyd a, tirkî tere vûn Kuşburnu, zazakî Xeyd tere vûn. Ma hê vêr mağaron de, mağarê ma Zag mağaresi tere vûn. Şima xêr ome, sarî çimo ser ome dewê ma. Sarî çim şima weşî bî, Homa şima ra razî bi. Muxtar ma ma rê hem rehbertî kerde, hem zî ma meymanîye ka. Înşallah ma şin dew zî. Ma inkê îtya yo bername virazên. Ez meymano xwu ra sualo xwu persene. Hocê xwu ra derheq xebatê yi, zazakî ser xebatê yi esta, ez ayîn persene. Muxtar xwu ra ez derheq ina mağaro Zaxî de pêrs mi êst, ez tira persen. Hocam, belê. Ma omey, ma yên Sadet. Zazakî ti zaf weş zonî. En Zazakî hêt der, hêt Ziktê, hêt Şemson. Belê, belê. Tirkî çî vûn, îngilîzkî vûn dîksîyon. Dîksîyon. Yanî xeberdayîş tu weş, ma tim gueştarîyê tu kên, tu weş Zazakî qal kên. Û derheq Zazakî ser xebatê tu esta ma zon. Ena xebat kêna na tu dest kerda pê, tu başle kerda? La ena, tu vaj, ena 9-10 sêr a, ena ez binê ser xeftîyawa, sêr qeyston Zazakî, ma evêj. Ma onî tera Kurmunc, bi zon xwu qeysto vûn û Zazê ma z û qeyston Kurmuncon da yê şuxulnên. Feqet, ebet, zon ma, evet, sêr Kurmuncî û çî Kurmuncî zon ma ra nizd a. Feqet Zazon ene qeystî çînî û mi ay ser binê çî kerd. Yonê zî ez şêne, bi wazîfe şêne hecî, umre, uca ma şêne Zazakî ma qeystê vatêne, ene ay başqe, ene ma ard, ma bi zon xwu û bi nuştê xwu, bi viraştiş xwu ma Zazakî ma qeystê ma, ene ma çi ke, ma dest ke pê ma viraşt, oğlum ma o qede vûn, eke çend qeystê ma nuşt o qede ma dewam kên. Mi binê rehesîyê mi est, rehesîyê mi çin bi, heta zaf çî düşüncê mi est, fikir mi est, ama nîweşî binê îmkon nîdona ma, ma dewam biker. Înşallah Allahu Teala îmkon bise ma daha zaf qey ena zon zazakî ser ma qayîl ma bi xebat biker. Çimkî zon ma wo, zon pîrkûn kalkûn ma wo, ay dayê ma wo. Dayê ma mesela êr çî, zaf çî kurmoncî qeyste gueş non ser nîzona, ama wexto zazakî gueş non ser zona. Û ma merû qayîl bi zazakî weaz bid, nesîhet biker, zon xwu û ay miletê ma verîn bizon. Qij ma in pêre bîgere zon xwu bi xwu vîra nîkêr filan. Çimkî zon yo înson wexto bivîn, o înson iz bevîn, o xelq iz bevîn, a milet iz benevîn. O sebebe zaf önem, zaf yanî muhîm yanî şiko înî yanî merim ser biker filan. Belê. Belê, ma teşekkür kên. Ma inkê muxtar xwu ra ez derheq Zax id sual mi est, tira pers, uca ra pê ti ma rê yo qesîde înşallah ti eşkên ti bon. Muxtarım, qicê ra nat şima omen îtya. Binê vêrcû ma gueştarîyê tu ke, tu va ma biz ardî, heywan ardî îtya, ma omen îtya gêrêne. Ayin ra ti ma rê behs bikirî. Ma heywan, ene di kyo, ene kî pîrik mi kî Hecî Derêş tere vatî. Bir de ene kî ay bayê mi Mustafa tere vatî, ene kî Hecî Reşîd. Şu anda ene miletê ma pê zona ay yin, heywan ma biz ma yanî, ma ardî îtya. Îtya biz xwu gî xwu rî, pê îmkon xwu şîne, ene îkincî qatê ene mağara. Ma îtya ca verdêne şîne, ber ma pa nînêne. Biz şîn qatê diyin. Biz şîn qatê diyin. Ma ca verdêne ma şîne, ber ma pa nînêne, ne cinawir eşkîne, verg eşkîne şêr ci, ne de herhangi başka cinawir nîşêne de. Ma ca verdêne ma şîne dew, ma sêr sibe omêne, ma biz xwu tekrar ardî war, ma ardî îtya çêrnêne. Ma tebî o zaman ma hema qijî, ma şîne qey bizyo, qey bizo, ma îtya gêrêne. Mağara ma. Hamdullah Bey, tiz binê mağara zoom bikir, ma hê qaley kên, muxtar ho îzahat virazen. Belê. Vernên ma tebî vatêne mağara, vatê gird, vernê ya kapalî, pîrkon ma ma ra anlatmış kerdê, ma behs mağara kerdê, ma tere persêne. Vatê mağara zaf gird ê, vatê heta hîrsê wade ya biv. Zerre de o wade ya ayrî ayrî. Hîrsê wade. Hîrsê wade vatê. Ayrî ayrî wade biv tîya tede. Tabî çar qata mağara, qatê bin dewar gayîn şîne ci o zaman wext ma, ma hema qijî. Ma dewar gayîn mesela kerdê qat bin. Ma wext nîzonenê mesela mağara in şekil, însan pek zaf çî nîkerdê. Değer ci nîdêne daha doğrusu ma hena vaj. O qat diyar iz heywan şîne ci, biz şîne ci. Uca diyar iz heywan nîşkêne şêr. Merdiven ma hena ma yo nêrdon nêne ro ma şîne lewu. Qat hîrin, qat çarin iz sadece yo tarafa, yo kişta, yo ca est, vatê qral odası, vernên ma ma ra anlatmış kerdê. Zerrê yi de hena zê tandır şeklî çî tede bi, ma persêne ma vatê, yin o zaman vatê, herhalde in mesela awkê xwu nîşkêne karşılamış bikir, vatê awkê varon benê ci zerrê yi de mendî. Vatê uca ra awkê xwu karşılamış kerdî. Daha sonra tabî kiştê mağara ma yo mezarlık gird est. Uca ra anlaşılmış ben ki îtya yaşam yeri, yani îtya yaşantî biv ya. Ya îtya înson cuyên. Înson tîya cuyêne. Înson tîya kî kerdê, hîn se kerdê, çi îhtîmal est yo şehîrêk biyo. Evet, hîn şehîrêk biv, çi taw biv se zaf malumat ma aye ra çin o. Ma nîzonî ya zaf bilgê ma, malumat ma o verîn çin o. Yanî ma encax pîrkon xwu ra ma persa, hindêk bilgî ma tere gurete îtya. Şî, unîversîte de xoce est, Nebî Butasim esto, Abdullah Demir esto, sobna heval estî ser xebtî. Vun Bolud enqede, cêkid, yo dewê Bolud enqede yo mağara esta, vun ponc qata, ya ez eynî pîlonê enê virazîya. Vun mîlat ra, yanî enê ra 1800 ser vercû, 1800 ser vercû virazîya, îna texmîn kên. Belê, ma sualu persin sêdê ma, inkê ma îna yo weş yo manzara esto, îna weş tabîî yo ca de yo qesîda zazakî ma înşallah tira gueştarî kên, hem vengî, hem nameyî weş o, hem mane kelîmoyî weş a. Kerem bik. Miz ena heftêka, ena serdêko mi guret, ena o serd qedê ke miz binê çi kerde, ena qas o tam, demek şexs miz çinî, en ey ro çinî, çinî tam vengo temîz, vengo zelal vaj, vengo delal bivaj, êr çinî filan. Ey Muhammed, pêxember ma, ti şîrînî, ti hebîb ma, ti seyîdî, ti rehber ma. Dinya ra şi pêxember ma. Tu hîcret ken li dinya ra, qiyamet ma ser bî ra, cigêrî ma veşa helya, dinya ra şi pêxember ma. Birîndara, birîndara, şew û roj o ez nalena, mi rê nî sebr û nî nebat o, dinya ra şi pêxember ma. Mi rê nî sebr û nî nebat o, tu xatir waşt li dinya ra. Şew û roj o ti kuen vîr ma, birînê ma zaf giron a, lî Luqman û nî hekîm a, dinya ra şi pêxember ma, lî Luqman û nî hekîm a, dinya ra şi pêxember ma. Ez bermena şew û roj o, hesir çimun mi rê yên war o, zê varonî li wesar o, dinya ra şi pêxember ma. Ey şahê Mekke li Medîna, ey babî Zeyneb li Fatîma, ey wayîr meqam hemd û sena, dinya ra şi pêxember ma. Şew û roj o ez gêrena, ti nêsenî vêr çimun ma. Heyat dinya ma rê bi cefa, dinya ra şi pêxember ma. Çira êrî ti nêsenî, xem û keder vila kerî, birînê ma dermon kerî, dinya ra şi pêxember ma. Ey Muhammed pêxember ma, hênê awir xu bi ser ma, nûrî tu bû li qelbî ma, dinya ra şi pêxember ma. Allah nesim biker qey ma, ma tim berz û bextî şima, ma ra dûr ker derd û bela, dinya ra şi pêxember ma. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. شفاعت يا رسول الله، شفاعت يا نبي الله، شفاعت يا سيد الأولين والآخرين. Allah ma bid xatir fexrê kaînat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ena qesîda 15 Temmuz meşhur çi wexto a olay bî. A olay wext teqa, a olay o ma ez weştê şi hec, vîzê mi vejîya û Dîyanet id îzin mi nîvejînê, qafîle şîfî, resa Medîna, yo hefte ez tepîya menda. Û ê şewin fexrê kaînat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem mi vîra nîşêne. Hon şewin dayî mi vîr di. O eşq ra, o şewq ra, o zewq ra, zewq Pêxember aleyhîsselam ra o wext mi nuşt û mi tîya ke hazir û bi xatir bereket Pêxember aleyhîsselatu wesselam valî Çolîg îzin da û ez şiya ena qeysta mi zerre Medîna di va. Elhamdülillah şükür. Homa saet weş bid tu. Homa saet weş bid tu. Ma yona qesîde înşallah. Ez muxtar ra, muxtar ra ez, sual mi ama zaf î. Uca diz mağara esta. Belê. Ha bin Dewud. Belê. Uca ez mağara, yanî zê ene, hani ayrı ayrı oda nî, tek oda, feqet bine geniş a, gird a yanî. Îtya qarşî mal ma vun Keldere, îtya Keldere zî esta qarşî. Kamera be Keldere teşkin. En qarşî Keldere ma tere vun. Uca yo cade Erebî est, yanî uca Keldere uca est, uca ez mağara est. Uca de heta yo ma tey zaman de wextê ma şînê qê bizîyo, qê hewên ma şînê uca vatê gemî, kerre ra ha vireştî, eynî şekil gemî. Feqet binê hena kişta kota, uca aye zî esta, bentê mağarun. Mağare hena yo pare en tarafa est, yo en taraf, mîn wertî ez hena ha war da. Zereyê veng û dekerde ya. Zereyê ya dekerdo, en zaman peyn en yo çend serî cuwa pey zereyê ya binê hin zê qapax fek çita bivse vet, hena en şekil yo boşluk tede est. Genel olarak piyawa ho dekerde zereyê ya. He, kerro yanî, kerro şekil gemî yo. Yo qat anî yo, gemî yo qat ha war da. Ay mağare yo qat anî. Mağare nê, mağare yo qat nî, uca di qat mağare. Di qatî. Belê, uca di qat mağare. Ay uca de est, anego zonayîş ma ra. Îtya zaten ena Zag mağaresi ma tere vun, ma devamlî miletê ma yene îtya. Ay ke tevera mizafir yên îtya. Tabî ma wazen îtya mağare ma, sıkıntı ma esta. Ma wazên dewletê ma, ma rê cade biyar, cade biyar vêrena mağare, înson rehet biyir şîr. Rarî asfalt nîyo, asfalt nîyo, varo varse ço nîşken bîr. Tabî wext virese, mağara binê tamîr bikir, virez. Tabî. Mağara nîvirese, güçlendirmiş nîvse zamanla ana mağara kuena, yanî ho belu şima vînên. Belê. Kerreyî zaten binê gewşo yanî. Yanî kerre pêro uca ra kotî, evet, in kerre pêro uca ra kotî, bê luyê hê êsênî. Ma wazên mesela dewletê ma dest bêj îtya war ci vêj û binê însan ma rehet bîr îtya, îtya in zerro bivîn şîr. Belê, belê. Sonra ez ma zonê en çî bînatê Akrag û Armelu de zî tede yo kerre est. Mîyexkar tira, kerre mîyexkar tira. Uca de sînor mi dî estî. En memleket ma cog aw bib, cog aw bib. Belê. Cê aw id tarîxê qedîm. Yanî mesela en mağare gerek tespît bî, daha vercî belkî daha verînê. Fakat gerek tespît bî, heta 1800 ser şin, yanî mîlat ra 200 ser bacê gun. Ina yo îhtîmal est. Ay uzman unîversîte o qede vun. Uca ra verî zî, yanî îtya en memleket, uca memleketê go Murat, Firat, Dîcle, Munzur, en aw est medenîyetî zaf qedîm. En mağare zî îspatî yê. Belê sêdê min delal, xocê min ercîyaye, ma zon ti rahatsız yê. Evet. Îna yona qesîde ma tu ra gueştarî bik. En mağaro de muhaqqaq kî Cenab-ı Hak zikir bîyo, peyxamber zikir bî. İnşallah. Ma ez ome îtya ma en zikir dewam kên. Yanî ay go tîya în mağaron de verî zî heyat xwu vîyano ra mutlaqa yîz yo dînîn biv. Ermenî mesela giredayê Îsa aleyhîsselam, vêr pêxember ma, mezheb Armenîtî, vun sok îna kitabû di vun, Nebî Mutasim Xoca. Evet. Kitab xwu nuşt mi binê wen. Maşallah. Vun sok bad Hezretî Îsê, wext hawarîyon di bad yin zaf taqîb dî, zulm dîyo. Belê. Îna yo îhtîmal îz est. Yanî mağare o wext viraşt. Vun o wext viraşt, ome xwu nimito, pê xwu muhafaza bik, îtya de dîn xwu çîko. Tabii. Zaten uca de zê sên îna, tay sê mîhrabe, sê dînî rîtuel, tay çî est. Zaten yanî tarîxê ene ay Ermenîyo ma nîzon ege în kum ene wext, feqet wext Ad. qewm Ad zaten Kur'an-ı Kerimî zaten vîyeren ra. Ay zaten mağaron yaşamış benî. O kadar güçlü, quwetî, vêr qewm Ad yanî. Qewm Ad, yî zaten heyat yin, yin mağaron vîyerta. Ay mağara yin inkê vûn Ürdün de est. Ürdün est uca falan. Uca duyerton. Yanî Yemen, Ürdün, o arada o bölge. Ta Semud daha kut hêt Cezayir hêt Ummul Qura daha nêzd. Ama çi ay Ad iz uca yî zaten yaşantê yin mağara benî. Çin wexta vûn, wexta hewo zaf quwetî ome, o hewo go zaf şîdetî, îşte zerre mağara bîle kotêne kerre merre bütün hana, çi kerd bi, ê zerre mağara di yin bütün yî helak kerdên. Uca behs kerd, tefsîron qedon. Hocam kerem bikir. Înşallah ma yonez qestê xu ma viraşta sêr Pêxember aleyhissalatu sêr wesif Pêxember aleyhissalatu vesselam ma nuşta. Ay iz ma vaj. Ey Muhammed Mustafayî, ti Muhammed Mustafayî, ti Resulî seqaleynî, ti nûranî erd ezmonî, hezar conî tur qerbonî. Ti nûranî hur çemonî, hezar conî tur qerbonî. Ti serwerê enbîyonî, ti mefteyî pêrberonî, ti roşnayê tarî mayî, hezar conî tur qerbonî, ti roşnayê zulmat mayî, hezar conî tur qerbonî. Ti doxtorî nîweşonî, ti hekîmî derdon mayî, ti şefîî roj qeyûmî, hezar conî tur qerbonî. Sala selam tu serî vî, salat selam tu serî vî, ti dermonî qelbon mayî, ti wayîrî exlaq pîlî, hezar conî tur qerbonî, ti wayîrî exlaq pîlî, hezar rehma tur qerbonî. Ti wayîrî meqam hemdî, ti sultanî roj mehşerî, ti ummetê xur bermeynî, hezar conî tur qerbonî. Ti ummetê xur bermeynî, hezar rehma tur qerbonî. Sala selam tu serî vî, sala selam tu serî vî, ti sultanî roj qeyûmî, hezar conî tur qerbonî. Sala selam tu serî vî. Evet, hezar. Allahümme salli Hezar salavat yi ser. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Hocam, Homa sihet weş bid tu. Allah razı olsun. Muhtar, en mağare daha vercî on qede fekîn akerde mi, on qede girotê bî yanî? Vernên ma vatê mağare vernê yin pîya guretî. O zerrê yin iz şiyayîş ûmîyayîş iz gizlî ca bî, yanî açix nîb. Belê. Demek ki hîn çita ra ters a çita açix nîb vernê yin. Ve heta yon rîwayet iz vernên ma tikîn vatê, vatê ena mağare ma ra heta en Keldere qarşî ma va uca iz mağare est. Vatê îtya ra uca tunel bi, vatê o tunela şênê omenê. Vatê o ena ara gizlî olarak tunela şênê omenê. Açix tevere nîşênê. Vatê ay vernona, vernî komple vatê guretib, kerib, kapalîb. O en bena ca est, belû yo ca est, hîn çi qede pê îmkon xo zê Ma eke vûn, newi zonî ekerê vûn asansor pê çî şin diyar, feqet sadece hena yuvarlak, yanî yo gilûyer yo ca ho viraşti, muhtemel uca rê şinê zerrî, yanî ma o qede anlamîş bên. Vatê tamamen guretiv, yanî vernî guretiv, herhangi yo ca çinî, hên başka ca rê gizlî cên biv. Tere şên zerre, aye ma nîzon. Belê. Vernî ma ena anlatmış kerdî. Enê ki gêrên xizûnû, ena cûr niweşîya, enên ez texmîn ken gelek zirar dûnî, ma îtya ra temaşakar kura çî kên. Kome ki en gure keno, ene xezîna, gêren xezîna, çoy xwu ra xeyr nêdîyo. Yanî xwu perperîşon kên, owiz mi zaf çînî yo. En tarîx, yanî yo nîweşe pîs a, yo nîweşe pîs a. Mezelû kenenî, o ezab mezelû qedîyen yin ser, en tarîx şonî we, en tarîx qedîm şonî we, zirar, zirarûn o. Yanî gure aqil nîyo, binê vercû erebet mi va belkî en gêjû yo texteyîn kêmî ya, feqet enê gêrên xezîno 10 textû ra yin ra new texteyîn kêmî yê. Yanî gure aqil nîyo, ma îtya ra rîca kenî, ma rîca kên, ma zaf rîca kên, en gure terk bikên, mezelû mekenên, tarîxî ci û zirar ci medîyene. Xwu rê non, yanî Cenab-ı Hak Qur'on vat, "Ve leyse lil insani illa ma sa'a." Yanî xebata helal esta, xebata helal esta. Ay kum nixebse zirar bînen. Yanî helal, herom, herom, helal, helal. O gu bînateyn de o zî şubhe tê esto, ay ra zî gereka birram. Ma enê zî îtya çî biki. Hocam, ma ti dawet kê, ti ome îtya. Ti zî îtya newe dî? Mi zî îtya newe dî. Allah xêr şima qewul ker. Xêr, yanî sayê şima ma ez ome ma tîya dî. Cogo in tarîx qedîm, ma nomey eşnawitib, ama zerr waştênê rojêk bî bivîn, ama Allahu Teala teqdîrin munasib êr kyo, êr nasîb ke ma ome ma dî, elhamdülillah şükür. Ez şima ra zaf teşekur kena. Û hurmêt xwu, selamet xwu şima û qenal en Zaza TV zî, înşallah Allahu Teala derbend destek kerî yin û yîz en çî xwu dewam kên înşallah. Înşallah. Êr ti binê rahatsizî bî. Êr rahatsizî ma esta. Ma zaf zuar nidon ti. Înşallah başka zaman. Înşallah rêjna ma tu ra hema zaf qesîdê. Înşallah. Hema gelek qesîdê tu est. Ez gelek est, gelek. Tu hema kitab nikê? Ne, ma kitab nikerd înşallah. Înşallah enê unîversîte wa, unîversîte ra o çî qisim Zazakî d hocê delal est, înşallah yin yardim kên, ma yin ra yardim wazên. Malum est, ma eşkên malum heval dost malum ma eşkên ma ay qesîdê tu îna yo kitabî bî. Zaf her kes tira îstîfade kên. Îstîfade bibin tabî memleket. Muhtarım, ma tu rê teşekur kên, tu hem ma rehbertî ke, hem tu hem war kî bî, tu kar gurê xwu ca verda Çolîg ra heta îtya. Tu ma havaltî ke, tu en malumat iz, en qede weş yo malumat iz tu da ma, ma tu rê zaf teşekur kên. Şima rê teşekur kena, şima xêr ome, sarî şima ser ome, feqet yo îstêk ma en Zaza televîzyonu dolayısıyla şima ome îtya, ma pê kêfweş bî, şima yo program weş viraşt. Feqet ez ena wazena, 2016 d en mewcud walî ma Kadir Ekinci, pê îmzê yî ra proje îhalesî ena mağare ma virezîya. Ujê û pey ze tawa nîye uca d yanî qeydîya. Hin goya yanî va ma mağara güçlendirmiş kên, ma virazên ena mağara, ma wazên dewlete ma war ci vêj. Eger war ci nîvse, ena mağare ma güçlendirmiş nîvse, zamanla ena mağara pîya kuena yanî. Ma wazenî dewletê ma, in yönetici dewletê ma, wer ena mağare ma vêj, gerekse in reyê ma îtya asfalt bikir, milet rehet bîr şîr. Gerekse ena mağare ma güçlendirmiş bikir. Belê. Ma ena wazên, ma Zaza TV rê zaf zaf teşekur kên, şima xêr ome, sarî çimo ser ome. Sarî çimo weşî. Muhtar, ma tu rê teşekur kên. Sêdê mi delal, ma tu rê zaf zaf teşekur kenî. Ez şima rê teşekur kena, ez hem Zaza kanal teşekur kena. Înşallah în program in temîz, hem, yanî, guerê kultur ma, guerê urf adêt ma ê verno, înşallah dewam kên. Yon iz, yanî, temenî mi ena wo, program virazên û program wa zerar nîd, hen qecûn ma, urf adêt ma, ay qecûn ma wa çî nîb mesela. Tu fom ke mesela. Hanî, yanî elhamdulillah, en miletê ma pîr ehlî îman a, ehlî îslam a. Û elhamdulillah şikir, û wa en zerar dîn ma ma nîd. Zerar wa qijûn ma nîd, zerar en urf adêt ma nîd. En terbîye ma, terbîye ku ma pîlon xwu ra gureta, dîn xwu ra gureta, ma adêt ma û dîn ma wa nîd. Ez ena temenî min a. Înşallah û ma ez cir duayî kên Cenabî Allahu Teala. Înşallah ben destekgîr yîn iz, yîn iz daha programo temîzo virazên. Hem madî hem manewî Allahu Teala înşallah ben destekgîr yîn. Belê, ma hem en kanalî rî îtya di qasibtî kên, ma tu ra rica kên, semed enê, en temenî tu. Hemî zî semed temenî muxtar ma îtya ra hîna vonê, Çolîg von, yanî ma Çolîgicû ra pers, yo bîyer, yo xerîb bîyer von, îtya yo misafir ma bî, ma şi ber ça, çinê ma esto, tarîx ma est çin o, von çik çin yo. Evet. O ma di esto, cênat çin yo. Murat ma di est, cênat çin yo. Zağ ma di esta, cênat çin yo. Ma wayir ma çin yo. Belê. Feqet wayir ma çin yo, ma wo gereka warê xwu bike, ma heq gurû ra bîye. Înşallah daha ben holi. Eg ma holi bise bena holi. Înşallah ben holi. Temaşekar ezîz, en programîz en qede ma îtya vêr marû zağ di ma virêşt, ma îna sêr kerûna rûnêşt, îna tabîî yo ca di ma rûnêşt, ma yo sêr aw Murad a. Bin diz awê Murad ya, kamera ramwejnena. Vera hêt en pera hêt Darênî yo, en pera hêt Meneşkîtî, Solaxon o, en pera hêt hîna tişîr Karlova, en pera Çolîg, en qede yanî yo merkezî, yo caw. Îtya zî vun wext Osmanlî yo zağ eyalet, nahîye Genc bîya, îna muhîm yo caw. Îtya en wet mezel estî, gelek pîl mezel, o îşaret îtya yo şênîyatîya pîl bîbîya. Evet, şênîyatîya pîl. En programa en qedo êr ma en programê xwu înşallah dewom kenî. Huma selametî xeyr bido. Kê şima awir.